Mae cynnaliadwyedd, Cyfrifoldeb Cymdeithasol Corfforaethol, CCC, a busnes gwyrdd yn bynciau trafod pwysig yn maes y llywodraeth ac o gwmpas byrddau byd busnes. Ond beth mae'n hwnna ei olygu ac ydyn nhw'n berthnasol i fusnesau bach? Mae pobl yn poeni mwy a mwy am yr effaith y mae busnesau'n ei chael ar gymdeithas ac ar yr ymgylchedd. Byddwn ni gyd yn cael ei hannog i ddefnyddio llai o ynni, i ail-ddefnyddio ac ailgylchu ac i fynd yn wyrdd. Byddwn ni'n cael ei hannog i feddwl am les ein gweithwyr ac i fod yn ofalus wrth ddewis ein cyflenwyr. Bydd pobl yn gofyn i ni i ba raddau rydyn ni'n ymwneud â'n cymuned leol a beth rydyn ni'n ymwneud i roi rhywbeth yn ôl. Ar yr un pryd, rydyn ni'n ceisio tyfu ein busnes a gwneud elw. Does dim rhaid i hyn fod yn faich. Yn y pen draw, pwrpas CCC yw cynnal eich busnes mewn ffordd gyfrifol, broffesiynol a chynaliadwy. Mae'n golygu datblygu a chynnal perthynas da a phawb rydych chi'n delio â nhw. Gweithwyr, cwsmeriaid, cyflenwyr, buddsodwyr, noddwyr a'r gymuned rydych chi'n gweithio ynddi. Mae yna lu o fanteision o wneud hyn, ac fe all gael effaith gadarnhaol iawn ar eich profil ac ar eich gallu i wneud elw. Mae CCC yn cynnwys 4 prif faes sy'n disgrifio cwmpas cyfrifoldebau busnes. Y meysydd hynny yw'r maes economaidd, y maes moesegol, y maes cyfreithiol a'r maes dewisol. Mae pob un o'r 4 maes yn berthnasol i bob busnes ac mae rhai materion o fewn pob un o'r meysydd hyn, enghraifft bod yn gyflogwr da, yn bwysig i bob busnes. Dim ots pa mor fawr yw'r busnes hwnnw na pha fath o busnes yw e. Mae materion eraill sydd efallai'n berthnasol i fathau penodol o fusnesau'n unig. Enghraifft, efallai mae dim ond ar un sector yn benodol y bydd deddfwriaeth arbennig yn effeithio. Mae CCC yn golygu sicrhau bod egwyddorion ac arferion allweddol yn bwrw gwreiddiau yn eich busnes. A'r amser gorau i'w wneud hwn yw pan fyddwch chi'n dechrau'r busnes. Mae busnesau bach o ran eu natur yn hyblyg, yn greadigol ac yn arloesol. Mae cyllidebau bach ac adnoddau prin yn golygu eu bod nhw bob tro'n chwilio am ffyrdd newydd a gwahanol i wneud rhagor gyda llai. Bydd gweithredu'n gadarnhaol ym maes CCC bron bob tro o fydd i chi, a bydd busnesau bach yn aml yn gweld canlyniadau'r pethau mae'n hwn i gwneud yn y maes yma yn gyflymach o lawer nag y bydd cyrff mwy.